Gracias. ¿Dónde viven ustedes? Que encaje sin gozo del silencio sobre ti.
apenas en mi mente su sombra de murmullos, viendo la noche, un cuerpo que huye en lluvias de bondad, escultura nativa entre luz y mar, fuente de la vida, flora de los seres, rocío para la flora, porque el aire es un desgaste al momento. Aspas de capullo, un centro de cuerpo encarnado. Eres el yolitzin calendario, escudo de nuestros años pasados. Para vivir la historia y el ahora, tu vuelo, mariposa, son las eras. Un ciclo que principia y otro acaba. La vista es cambiante y engañosa, humo que distrae la llama. Visión atraviesa la ceniza, guía para la acción que llama saber, callar, osar, amar. Son tus flores y plumas de nahual, espejo pedernal para el olmeca, Papalotzin, corazón que vuela. Amable auditorio, leerles un poema aquí de México. Se llama Transmundo. Desenvaina la luz su filo en la pupila. Despertar es esto, esta parálisis, la burda esclerosis de miedo y dinero. Esta recita, el tenedor y el bigote afectado. La guerra de los mundos es un programa ordenado desde el hombre cavernario. Nada sabremos antes no sabido. Capricho de un ayer es toda guerra, vasos quedos y el espectro de ratas salen de los ministerios y las tumbas. De esta indigestión que tenemos aquí con el tráfico, que tenemos ahorita que estamos yendo a un lugar tranquilo como Coyoacán, aún aquí está una gran contaminación, hay mucho humo, hay tráfico y el sentir es un poco de angustia. Espero que desde el futuro tenga árboles, que tenga cuevas, que tenga praderas, que tenga maíz. Muchas gracias, pueblo de México. Disculpen que no respete el anonimato que nos da la ciudad.